Jawab yang bener dong. Ya kan lu nanya yang ditambal yang mana? Ya masa yang ditambal mata gue. Bar nih. Nih, ada ban dalamnya nggak nih? Enggak, dalamnya pasir. Mau dikerjain nggak nih? Mau dikerjain nggak nih? Lu nanyanya yang enggak-enggak terus sih, Mat. Kan semua ban sepeda ada ban dalamnya. Lu orang bengkel tolol sih. Iya, jangan sembarang. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Siapa? Makan lo, awas nggak makan lo. Ayo makan, makan. Lagi ingin nafsu. Assalamualaikum. Ah, apa sih gebrakan begitu? Ada apa? Budek aman kayak Pak RT. Enak aja. Orang budek apa RT? Ada apa? Hah? Nggak ada apa-apa. Mungkin Wati makin bodoh aja nih. Cengengesan. Lo ngapain nih datang kemari? Wangi lagi. Habis mandi kembang ya. Kembang tengah malam ngapain? Ini si Titin bocor. Hah? Si Titin bocor? Sepedanya. Oh, sepedanya. Nah, apa-apaan si Titin bocor. Ngomongnya si Titin bocor. Maksudnya sepeda si Titin bocor mau ditambah. Oh, mau ditambah. Nah. Ya boleh aja sih, tapi kan sekarang tahu ya. Di sini nggak sembarangan aja nerima-nerima kalau nggak harganya yang cocok begitu. Ah, makanya segala harga yang cocok. Lah, iya dong, kan udah zamannya lain sekarang. Kalau dulu terima-terima aja ntar dikasih deh cuma 500. Lu tahu kan sekarang harga-harga sekarang pada meningkat naik. Wah, maka kayak di swalayan aja. Bukan ke swalayan, sekarang harga knalpot ban juga naik. Sekarang nih kalau yang begini sepedanya begitu deh kira-kira 10.000 lah. 10.000? Iya. Di mana-mana cuma 2.000. Kata siapa lu di sini kan udah naik udah lain. Modelnya lihat dong, bengkelnya juga udah ngetren lihat tuh. Saya nggak tahu loh. Oh, dikasihnya saya cuma 5.000 nih. Masa sih, coba gue lihat. Iya 5.000. Kan kalau lihat duit aja matanya hijau banget. Iya, gue sih pokoknya ya nulungin nih namanya ya punya. Lihat. Nih yang bocor nih. Ah lo apa? Yang nunjukin yang bocornya. Tapi tangan gue jangan dicemok-cemok begitu dong. Ya, Kak. Kalau Bang Mali mau. Siapa bilang? Lihat. Orangnya orang yang ngomong. Lu jangan buat isu yang nggak bener ya. Fitnah tuh namanya lo. Fitnah lebih kejam daripada apa ya? Pembunuhan. Nah itu makanya gua nggak pernah dipegang-pegang. Lu yang kurang ajar songong. Siapa yang megang-megang? Orang saya tadi megang tangannya doang. Pak, dibeliin dong. Apa ya? Buat beli rokok. Lu udah megang tangan gua, lu minta dibayar lagi nih. Gua kasih 5. Ah, gope. Itu juga waktu gua mau beli cabe tuh duit tuh. Dan nanti gua bilang si Mamat ya. Iya, Tunggu ya, bentar ya. Hah? Ah, ada-ada aja lagi. Lagi enak-enak sarapan nih. Nggak boleh orang senang apa? Udah apa ini sepeda? Gua mau suap. Mamat kan nanya bener mau diapain sepeda? Mau ditambah. Ngomong macet. Tambal HP-nya nih. Tambal HP-nya. Ya bannya. Masa setanggal tambah? Jawab yang bener dong. Ya kan lu nanya yang ditambah yang mana? Ya masa yang ditambah mata gue. Bar nih. Nih, ada ban dalamnya nggak nih? Enggak, ini pasir. Mau dikerjain nggak nih? Mau dikerjain nggak nih? Lu nanyanya yang enggak terus sih, Mat. Kan semua ban sepeda ada ban dalamnya. Lu orang bengkel tolol sih. Iya, jangan sembarangan ya ngatain tolol ya. Sorry, lu jangan marah dulu. Duitnya mana duitnya? Udah gua kasih emak lu. Nambah sana sama emak. Enak aja. Duit sama emak, lu nambah mamat. Sorry ya, sorry. Nambah sana sama emak. Mat, kan tadi emak lu yang minta duluan duitnya. Masa lu nggak mau kerjain? Duitnya sama emak kan yang Iya. ngambil. Minta kerjaan sama emak sana, minta kerjaan sama emak. Wah, Kalau duitnya mama tuh baru Mamat kerjain. Wah, lu nggak boleh begitu lu. Emak lu kan sama lu sama aja. Ngomong batuk-batuk begitu lu. Pokoknya kerjain, gua mau tahu. Daripada gua dimarahin sama Pak Lurah, mendingan gua gebukin lu. Mau gebukin saya? Iya. Nah, lu nggak mau kerjain. Emang salah apaan emang? Duit udah diambil sama emak lu. Lu nggak mau kerjain. Lain. Emak, mamat. Wah, lu lama-lama tuh lu mau gua borgol. Mau ke Bogor? Nih. Ah, ke Bogor. Ke Bogor. Wah, tell me lu. Apaan tell me? Borgol. Nih tangan lu masuk cerak, nih koko cekrek. Jangan sembarangan ngeborgol orang. Emang saya laming. Wah, sok prokem lu. Ngomong lu. Laming. Awing lu, awing, tau nggak awing? Apaan awing? Awing maling sama. Lain. Nih, pokoknya lu kerjain. Nih, udah gua bayar sama mak lu. Cepetan, ini mau dipakai sekolah nih. Iya, kerjain ntar. Sama Pak Lurah. Iya, ntar sore mau kerjain. Ntar sore. Ini sekolahnya pagi. Suruh pindah ke sore sekolahnya. Suruh pindah ke sore, bilangin Pak Lurah. Titin, bilang Titin. Titin kan nih, Titin. Lu lama-lama ngeselin ya. Ini anak ke Pak Lurah, sekolahnya pagi. Mau dipakai buru-buru. Iya, pindah sekolahnya suruh sore pindahin, suruh sore. Suruh sore bilangin. Lama-lama gua pacul lu. Emang salah? Pacul. Emang nih, ini ntar gua depan gua dimarahin Pak Lurah, lu kerjain nggak? Iya, ntar dikerjain, sono tinggal. Masa orang sekolah pagi suruh pindah sore lu? Emang lu gurunya? Gurunya teman Mamat. Teman Mamat. Pokoknya nggak pada gua dipecat tadi hansip, lu kerjain. Iya, ntar. Saya mau tinggal. Cepat lu kerjain pokoknya. Iya. Kerja ditungguin kayak mandor aja situ. Jangan lama-lama lu. Iya, ntar sejam lagi balik lagi. Kerjain. Awas lu janji ya. Sejam. Kalau sejam nggak kelar, lu bakalan gua gantung. Iya. Wah, iyalah. Belagu lu. Baru hansip tompel aja juga. Lu ngomong apa tadi? Ngomong apa? Ini ban pada tompel. Tadi lu bilang macet ngomongnya. Jalan Pramuka macet. Sepeda begini aja udah tambah. Mana remnya? Rem kagak ada. Bro. Ini. Berapa? Beres Titin. Mana? Sepedanya mana, Pak? Sepeda. Emang nggak kenal sepeda? Ya kenal, motor juga kenal. Yang mana sepedanya, Pak? Sepeda siapa? Sepeda anak Lurah. Oh, sepeda Titin. Titin sepedanya. Iya, yang anak Lurah. Yang anak Lurah. Ya Titin. Mana? Di bawah tompel, Pak. Hah? Di bawah tompel, Pak. Sepedanya mana? Iya, di bawah tompel ke bengkel. Yang nambel yang mana siapa sih dandanin sih? Ya nggak tahu di bengkel siapa yang dandanin. Yang bawa ke sono. Si tompel. Mali. Tompel, Mali. Tompel? Iya, tompel. Kalau udah suruh nyuruh lagi. Mali, Mali. Mali nggak tahu dia di mana. Ya, sebenarnya sepeda dimanain tau masih. Sepeda cuma rusak begitu doang, pakai lama banget. Ya nggak tahu, Pak. Barangkali di bengkel lagi sibuk. Sampai juga belum pulang sampai gini hari. Apa yang digebuk? Sibuk digebuk. Lagi ditunggang, rusaknya lagi ditunggang, Mas.